Stop Junta, building better Africa. Tipempha Honorable Nicolus Dausi, MP, kuti aliyankhule. Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, and the First Lady, Madam Monica Chakwera. Your Excellency, sir, at a ceremony like this one, political correctness and decorum of a funeral demands that you speak at length so that you celebrate the life of the departed. But the people of the public events are pestering to say we must keep on time. That's why I'm speaking English so that I may not touch them. So Your Excellency, you have permitted me to speak so that the nation can. Thank you so much. Ndimauza President Kuti. Nimangula Chingerezi nakasata mamachi kumwaza kuchile kuchilatesa size yao. Ndimauza President mapempa kuti bwana mtu ndikuimbira apunga nyumba Malamulo kupaka metima ngula Chingerezi ndi anthu hapa ndi mulungu wangu wagona apoyo. Well, bwana State President, she was agile, astute, flexible. She was a lady of everybody. You can see the answers here. Your Excellency, President yatu atziko lino, Dr. Lazarus Makathi Chakwera ni maya kunyumba kwa Madam Monica Chakwera. Vice President Dr. Michael Bisu Usi. Secretary General Bambo Chimwendo, Speaker ndikapanda kupanga zimezo ndi kuti akoza kuti chaja. Speaker nyumba Malamulo ndi deputy yanu. Agogo Antache, agovata akanduku. Ma MP azanga amene ndira ngule malomwanu ngakali ndi namfedwa. Ma cabinet ministers amene mwabwera akulu ntchito za bomo osiyana siyana amene mwabwera zikomo mwatilemekeza. Bwana State President, lero ntikulo opya kwambiri. Nsimayi wagonapoyo inali mphatso yakumwaza kuno. Mayi wa Nsangala, mayi wa Dolika, oti akanakhala kuti ndikuyopa, akanakhala kuti Petro akudutsa, nkadati kapena mayi wagona kuchipinda kumtunde timwitane Petro adzatichitsire mayiyo. Ndimafuna bwenzi lapante ndele, ndimafuna bwenzi lapa mavuto, ndimafuna bwenzi lapa moyo wanga kuti ndilitsatile. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndamupeza Yesu atakala bwenzi umuze Yesu atakala bwenzi la. Timatero bwana tikakhala awiri ndi mayi Chitsulo kumwaza kuno. Ine ndine wa Eklezia Katolika, mayi wandi a Seventh Day, abusa atiwaye ndafuna watembenuza kuti akhale wa Katolika, anandikanika koma ndiye setsa kuti ndauze mavesi ena kuti akumbukire kuti tikozo joinana. Koma bwana State President, ndikuti ndikutokozeni bwana kulilongwe nkutalizedi. Bwana munatilemekeza kumwaza kuno kuti watsanzimayu kukhala wachiwiri wa nduna ya local government, maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe. Bwana ifeyo timanyadira kuti kumwaza kuno tili ndi nthumwi, kumwaza kuno tili ndi otiyimirira. Bwana mzimayi waluntha, mzimayi wolankhula bwino, ocheza bwino ndi anthu. Nthawi zina ukamuona kuti koma chauta amapereka mphatso. Bwana ifeyo tachoka, koma tikutsimikizireni kuti zolinga ndizofuna za mayi Joice Chitsulo ndi zolinga zofuna zanu bwana. Ife anthu akumwaza tionetsetsa kuti zimene izamalinga mwini wake chauta tione zipitirire. Bwana nkupempheninso kuti kuli wana bwana muzisamalire, kena nkamanja
ena ndajamwa unalankhulaja agogo amayi wawo ndi akulu bwana tisamalireni ndinu munthu wabwino mwamba kalo tisamala bwana pitirizani nkupembena akubanja ndikuthokoze madam DC nda akukansel kuti monga mene timadzaperekera uthenga osiyanasiyana kuno tipitirire chifukwa ifeyo tiwimira president bwana ndikupempeniso bwana kuti kubwera kwanu kuchokera ku Lilongwe mmene mwafika kuno mwaonetsa umodzi chibale kuti mmatikonde vantu akumwanza timatero ifeyo ndi agogo anthache agovati ndi akanduku kuti koma sinaone kuti munthu wabwino kusankha nduna mwina mukadatanganira kuti pita ndiwe Michael Usi ukati yang'anira kumene koma timbera ndeka kubwera bwana ndikusonyeza kuti ndinu tate wathu popeza kuti mpazovuta koma mati nene bwana kuti monga mmene zimakhalira kuti mzako akakuchita chabwino mtsoka akubweza chipongwe ndikupempani bwana state president kuti mmene mwachitiramu mulungu yekha odziwa kuthokoza akuthokozeni akuyendetseni bwino anandiuza kuti ndiyankhule 1 minute ndiye popeza kuti mulungu wangayu ndiakumbutsa mati 1 minute yo kuti John Maxwell ananena kuti izi zimene munthu ukapita chimatsala kunja kuno khalidwe lako ndiye people celebrate your life ndiye inuyo mukundichinga mundiyang'anang'ana inu muamangana zolankhula chabwino muchuka uma bwana state president pepani chifukwa cha timataya munthu wanzeru mzimayi wotumika mzimayi wa ulemu mzimayi amene amakuyimilani masaladusi bwana kumwaza kuno kuti tindikwalira imodzi ife tibe chinyengo ife sili uko masana uko azimezwe ndima amene wa bwana tikuthokozeni kubwera kwanu amene mwati 1 minute inu wandalama nkulaonira mwandira kwira well state president thank you so much tsatsani malonda anu pa machanelo awa Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers, Crab Junta with 40k subscribers, Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.